Nukin to bakin kan cas kami ko bakin nyal le. Kisah hopor rato, mente mabangano, tina mena. Ona te ko mena. Gidra ko na hara lenkan gidra na katha hirinya. Bapla lenkan ayo baba katha hirinya. Gidra apat lenkan boyha misra katha hirinya. Tin joko akut re palawa un jo to jotoa katha uiher ruara. Ayo baba joto boyha misra joto uiher ko. Orak korenak kami wanyal kate gidra leka mobile rem khelo kana bang Hoy, orak sini uiharet tahen se. Ada nuwa kote gi time pass barai tahen. o bako panja thekaw ka langa mente una jor do chidang uirok kana ego ᱤᱧ ᱢᱟᱛᱤᱧ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱳᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱥᱮ Ayo baba katha bang ajom kate am theniñ hej lena. Menkhan am then hijuk rena ho mitang karon tahan lena. karon chet karon Am do mitang kisan hoponiñ bhabi led mia. Ona karon tege teheny iñiñ phasaw kana. Am to nodem tibu kana. Into gottañ pante barai mia. ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ Ale disam hor kodo chet ha bako laya. Chet ji una em botorok kana. ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ Noa to okoi kuriyak se amak ge. ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱯᱨᱟᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱞᱟᱝᱟ Cholo tabi. Onte relang dulu. No no